Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir SolidWorks uygulaması için bir aradayız. Görmüş olduğunuz protez bacak tasarımını çizmeye çalışacağız. Benzer bir tasarım oluşturmaya çalışacağız. Bu resmin ön görünüşünü burada görebiliyorsunuz. Baktığınız zaman burada da hemen yandan görünüşünü görebilirsiniz. Resimleri internetten normal soket yazarak arattırabilir, bulabilirsiniz veya aşağıdaki açıklama kutusundan bağlantısını indirerek kendiniz de bu uygulamayı deneyebilirsiniz. Bu yapmış olduğum çalışmayı ben bu şekilde çizmeye çalıştım. İçi ve dışı var gördüğünüz gibi ve şurada bir kapak modeli oradan biraz daha farklı şekilde oluşturdum. Her birini ayrı ayrı tasarlayabileceğimiz gibi iç ve dışı bir tasarlayıp buradaki objeyi, nesnemi de daha farklı tasarlayıp montajda bir araya getirebilirim. Veya üçünü de montajda bir araya getirebilirim. Parçaları ayrı ayrı üretmek isterseniz içini ve dışını ayrı parça yapmalısınız. İçi ve dışı bir şekilde üretilecekse içini ve dışını birleşik şekilde de oluşturabilirsiniz. Başlayalım. Yeni bir parça açarak uygulamamıza başlayalım. Öncelikle bir resim üzerinden tasarım işlemi yapacağız. Resmimiz santimetre ölçülerle çalışmak istediğim için birim ayarını öncelikle değiştirmek istiyorum. Ekranın sağ altındaki özel kısmından birim ayarımı santimetre olarak ayarladım. Siz de kendi birim ayarlarınızı kontrol ederek istediğiniz birimlerde çalışabilirsiniz. Getirmek istediğim resim bir ön görünüş. O yüzden hangi görünüşle ilgili çalışacaksam o düzlemde çizim açmalıyım. Getireceğim görünüş bir yan görünüş olsaydı sağ görünüşte de çalışabilirdim. Ön görünüşte çizim açtım ve resmimin istediğim boyutta gelebilmesi için, ürünümü istediğim boyutta tasarlayabilmek için bir referans çizgisi, merkez çizgisi çiziyorum. Çizgiyi orijinden başlatıyorum. Çünkü getireceğiniz referans resim orijine yerleşiyor. O yüzden orijinden yaparsanız daha kolay şekilde yapabilirsiniz. Ölçümü 25 santimetreye ayarladım ve daha sonra yukarıdan SolidWorks'ün araçlar menüsüne gidiyorum. Listede çizim araçları kısmında komutların devamını görmek için aşağıya doğru hareket ediyoruz ve buradan resim olanı seçiyoruz. Resime girdikten sonra bilgisayarınızda kayıtlı olan klasörünüzden resminizi getirebilirsiniz. Ben ön görünüş istediğim için resmin ön görünüşünü seçtim. Resminiz geldikten sonra boyutunu kenar köşelerinden ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde resmimi aynı buradaki ölçüme referans alarak bu şekilde ayarlıyorum. Böylece yüksekliğimi 25 santimetreye ayarlamış oldum. Resmi okeyledikten sonra tekrar resimle ilgili bir ayarlama yapmak isterseniz üzerine çift tıklatmanız ayar yapmanız için yeterli. Okeyliyorum ve daha sonra da çizimimi de aynı şekilde onaylayarak çizim bölümünden de çıkıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz tasarımı yapabilmek için yüzey komutları kullanacağız. Yukarıda yüzey komutları için bir yüzey menüsünün aktif olması gerekiyor. Şu anda bende aktif. Eğer siz burada yüzeyler diye bir bölüm göremiyorsanız herhangi bir bölümün üzerinde mouse'un sağ tuşuna basın ve listeden yüzeyler kısmını işaretleyerek ekrana gelmesini sağlayın. Çizim komutlarından yine ön görünüş çizeceğimiz için ön kısmında bir çizim açıyorum ve bu şekli döndürerek oluşturmayı düşündüğüm için bunun kesitini yani profilini oluşturuyorum. Ortasını olduğunu düşündüğüm bir kısımdan bu şekilde bir başlangıç yaptım. Daha sonra kalan kısmını spline komutuyla devam ettirmek istiyorum. SolidWorks'te şöyle bir olay var. Siz bunu yaylarla ya da farklı birden fazla çizgilerle yapabilirsiniz. Fakat her yaptığınız değişik şekil için yani birden fazla yay mesela her yayı ayrı ayrı yüzeyde dilimli bir şekilde gösteriyor. O yüzden ne kadar bütün çizmeye çalışırsanız o kadar rahat edersiniz. Ben spline komutunu kullanacağım. Şurada gördüğüm şekilde şeklin üzerinden tıklatıyorum. Yakın noktalara tıklatırsam biraz daha hakim oluyorum spline komutuna. İstediğiniz şekilde burada görüldüğü şekilde kesitimi şöyle oluşturmaya çalıştım.
ve boyunu da yine uzun olduğu için bundan daha uzun bir şekilde ayarlıyorum. Ve işim bittikten sonra mouse'un sağ tuşundan seç diyerek komuttan çıkıyorum. Daha sonra dilerseniz noktaların yerlerini değiştirerek ya da çekiştirerek şeklinizde istediğiniz şekilde ayarlamalar yapabilirsiniz. Bu arada yine buradaki noktalarla da oynayabilirsiniz. Burada farklı bir düzenleme yapmak isterseniz örneğin yukarıdan radius komutuna girip buradaki kısımları da isterseniz radius atabilirsiniz. Sertliklerini gidermek için bu tarz farklı ölçeklerde radius kullanabilirsiniz. Bu şekilde kenar köşesine bir yuvarlama yaptım. Bir miktar düşüreyim. Ve böyle bir kesit oluşturmuş oldum. Şeklim normalde tam ortalarında gibi hizalı bir şekilde başlamalı. Açık bir kontur oluşturduğunuz için ortadan bir referans çizgisine ihtiyacınız var. Hemen yukarıdan merkez çizgisi komutuna giriyorum ve şöyle tam ortasına olduğunu düşündüğüm bir yerden bir çizgi çiziyorum. Dilerseniz bu çizgiyi daha sonra yerine sürükleyerek de değiştirebilirsiniz. Boyutu uzunluğu önemli değil ama yeri, konumu önemli. Şimdi kabuk komutlarını kullanacağız. Yani yüzey komutlarını demiştik. Bu komutların normal diğer komutlardan farkı kalınlığı olmayan objeler olması. Yani kalınlıkları olmayan, daha profesyonel tasarımlar yapabilmeyi sağlayan yüzey komutlarında diğer unsurlardaki komutlara çok benzer komutlarımız var. Örneğin döndürerek yüzey oluştur komutuna girelim. Otomatik olarak merkez çizgisini seçti. Seçmeseydi siz kendiniz de direkt buradan ekranınızdan tıklatarak seçebilirdiniz. OK düğmesine basıyorum ve şeklimi bu şekilde elde ediyorum. Artık yapacağım işlem aynı resimde olduğu gibi bir görsellik kazandırabilmek için bunda bir kesme işlemi yapacağım. Şuradaki çizimi, şuradaki noktayı bir miktar daha şöyle sağa doğru alabiliriz. Azıcık daha şu şekilde olsun. Çizimimi onayladım ve üst kısmı bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi arkadaki resmi görebilmem için bunun şeffaflığını değiştirmem gerekiyor. Dikkat ettiyseniz burada yüzey gövdeleri diye bir alan oluşmuş ve üzerinde sağ tıkladığınız zaman, ki bunu aşağıdaki yaptığınız bölümlerde de parçanız sadece tek bir parça olduğu için burada da yapabilirsiniz. Üzerinde sağ tıklatarak transparanlığı değiştir diyerek şeffaflık veriyorum. Ekranıma tıklattığım zaman görebileceksiniz, transparanlıktan dolayı arkadaki resim gayet net bir şekilde görünüyor. Tekrar ön düzlemde çizim açalım ve karşıdan bakabilmek için şöyle dik bakma işlemine girelim. Dik bakma komutunun kısa yolunu ben buraya yerleştirdim ama aslında şuradaki listeden giriş yapabilirsiniz. Üst kısımda bir kesme işlemi oluşturmam gerekiyor. Dolayısıyla bunu da yine bir spline ile oluşturayım dedim. Çünkü burada dikkat ettiyseniz yumuşak hatlar var ve spline komutu bize bu konuda bayağı yardımcı. Daha yakınlaşıp daha yakın tıklatırsanız daha görsele yakın bir sonuç elde edebilirsiniz. Burada dışarıya çıktığınız kısım önemli. Nereden dışarıya çıkarsanız orada bir sağ bölümde bir oyukluk oluşturacak. O yüzden çok fazla aşağılardan çıkmamaya çalışıyorum. Yani tam burada gördüğüm kısımdan bir çıkış yapmaya karar verdim. Normalde bunun ne demek olduğunu birazdan size tekrar anlatacağım. Şu şekilde oluşturduktan sonra ESC ile komuttan çıkıyorum ve buradaki noktalarımda eğer beğenmediğim kısımlarım varsa yine bu şekilde sürükleyerek düzenleyebiliyorum. Şimdi normalde çizmiş olduğumuz bu şeklin içinde kalan kısmın yok edilmesini istiyoruz. Dolayısıyla bu bir yüzey, yani kalınlığı olmayan bir nesne. O yüzden yüzeyler menüsünden yapacağız. Budama var. Yüzey budama diye bir komutumuz var. İstediğiniz kısımları silebiliyorsunuz. Komuta girdikten sonra çizim otomatik olarak seçildi, dikkat ettiyseniz. Seçilmeseydi siz kendiniz de seçebilirdiniz. Ve altta sol tarafta iki tane seçenek var. Yani normalde ekranda tıklattığın kısım kalan kısım mı yoksa yok etmek istediğin kısım mı diye soruyor. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Şu anda yok edeceğimiz bölüm olduğu için yukarı kısmının yok olmasını istiyoruz. Bu şekilde seçebilirsiniz. Tamam düğmesine basarak
şekli kestiğinizi görebilirsiniz. Şöyle çevirirsek şeklimizi her iki tarafından da uygun şekilde kesmişiz ve şuradaki kısmı dileseydik biraz daha aşağıdan yaparak biraz daha buradaki girintinin daha aşağıda oluşmasını da sağlayabilirdik. Şimdi bu şekilde bir diğer özellik, dikkat ettiyseniz arkası uzun ama önü daha kısa. Dolayısıyla ben önünde bir kesme işlemi daha gerçekleştireceğim. Ve yine ön düzlemde çizim açıyorum. Dik bakıyorum. Klavyeden Space tuşuna basarak da dik bakabilirsiniz. Bir spline'la yine aynı şekilde buradan kesme işlemini isterseniz siyahın etrafında dönebilirsiniz. Ben şöyle biraz daha ortalı döneyim dedim. Tamamen modelleme size kalmış sonuçta. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu bölümde de yine bu şekilde büyükçe oluşturabilirim. Üst kısım önemli değil. Ve buradaki amacım şu. Buradaki amacım normalde bu kısmı sadece ön tarafından kesmesini istiyorum. Dolayısıyla budama işlemi yapmayacağım. Çünkü az önceki gibi yaparsam hem ön hem de arkadan gider. Sadece ön kısmı kesmesini istiyorum. Yukarıda hem unsurlar bölümünde hem de yüzeyler bölümünde eğriler diye bir komutumuz var. Eğriler normalde çizdiğiniz eğrileri yüzeylere yansıtabilmenizi sağlayan komutları da barındırıyor. Listeye baktığınızda şu anda çok fazla bir komut gözükmemesinin sebebi sağ tarafta hala çizim içerisinde olmam. Çizimden çıkıp girdiğimde de yine aynı komutları ve biraz daha fazlasını görmüş olacaktım. Bu komut çizimdeyken de çalıştığı için kolayca kullanabilirim. İsmi ayrım çizgisi. Giriyorum üzerine ve şu an aktif çizimim zaten seçildi. Nereye yansıtacağımı seçiyorum. Buradaki yüzeyimi seçtim. Sol tarafta yansıma işaretli, dikkat edin. OK düğmesine bastıktan sonra artık yüzeyim bakın bölündü. Şöyle bir durum var. Önce şeffaflığımızı bir değiştirelim. Tekrar şuradan. Bölme işlemi gerçekleşti gerçekten. Fakat üzerine tıklattığım zaman sadece önü silemeyecek şekildeyim. Çünkü bakın buradaki kısım, buradaki bölüm ve buradaki bölüm tam olarak ikinci şeklim benim bölme işlemi yapmamış. Dolayısıyla benim bu çizimi düzenlemem gerekecek. Bunu ben şu şekilde çizimi düzenle diyerek değil de ekranda görerek düzenlemek istiyorum. Bunun için buradaki ayrım çizgisi komutundaki çizimimi düzenle demek yerine gör yani göster diyorum. Böylece şu anda görebiliyorum. Hem diğer işlemi görebileceğim hem de bunu görebileceğim. Şu resmi de şimdilik isterseniz onu da gizleyeyim. Böylece daha net bir şekilde yapabileceğiz. Bakın resmimizi görüyoruz. Buradaki çizginin şuradan geçmiş olması gerekiyor. Çünkü burayı kesmek istiyorum. O yüzden bu yüzeyi şu şekilde şu anda bölecek. Bakın yansıdığı zaman nasıl böleceğini şuradan görebiliyoruz şu anda. Şöyle tam geçirelim ve bu bölümü buradan kesmiş olacak. Bu tarafa baktığımız zaman bu tarafta da aynı şekilde burada bir parça kalmıştı hatırlarsanız. Onu da aynı şekilde kesmeniz gerekecek. Dolayısıyla buradaki kısmı da noktasını daha yukarıdan yaptığımda hatta şuradan bir ön bakayım. Evet şöyle kesebiliriz. Değişiklikleri yaptıktan sonra otomatik olarak bize aslında gösteriyor. Bakın şöyle tıklattığınız zaman hala bu bölümü tam kesememişim. Bu tarafı kesebilmişim. Yani burada ikiye ayrışmış. Burada nokta hala aşağıda kalmış. Demek ki benim bu noktayı şuradan alacağım artık. Çünkü orada fazladan bir noktam yok. Biraz daha yukarıya götürmem. Tam göremediğimiz için şöyle yapalım. Bakalım şu anda az daha içeriden geçerse rahat bir şekilde kesecektir. Hala çok az bir parça kaldı. Evet. Şöyle karşıdan bakarak daha net yapabileceğim. Daha fazla burada noktaya tıklatsaydım birazcık daha rahat edecektim arkadaşlar. Bakalım bölmüş mü? Şu anda iki parçaya ayırabilmiş oldum. Bakın ön ve arka
ayrı ayrı seçilebiliyor. Dolayısıyla biz sadece önü silebileceğiz. Gösterdiğimiz çizimi tekrar gizleyelim. Gerek yok ekranda görünmesine. Ve her iki tarafa değil de tek tarafa yansımasını sağlayalım. Dolayısıyla şu ayrım çizgisini siliyorum tekrar. Arkayı bölmesine gerek yok. Çizimimi aktif hale getirdim. Yukarıda yüzeyler menüsünde eğriler kısmındayım ve ayrım çizgisi komutunu seçiyorum. Çizimim seçili, yansıma işaretli, yüzeyim burası ve tek yöne yansıtsın istiyorum. Bakın şu anda yönü arkada. Bunu ters çevir diyerek yönümü ön yüzeye istediğimi söyledim ve tamam dediğim zaman sadece yansıma işlemini ön tarafa yaptı. Böylece arkayı da bölmemiş olduk. Bu da bize kolaylık sağlayacak. Daha sonra seçerken daha kolay seçim yapabileceğiz. Ama her iki tarafı bölse de bir sıkıntı olmazdı. Şimdi ön kısmı silmek için yukarıda hala bu bir yüzey, yani kalınlığı olmayan bir nesne olduğu için yüzeyler menüsündeki yüzey sil komutunu kullanıyorum. Giriyorum yüzeyi sile. Silmek istediğim bölümü seçtikten sonra sol tarafta da sil işaretliyken OK düğmesine basıyorum ve bu şekilde şeklimi silmiş oldum. Eğer buralarda farklı değişiklikler yapmak isterseniz çiziminizi biraz daha düzenleyebilirsiniz. Örneğin şu ilk şekli biraz daha aşağıdan getirip daha güzel bir kesilme de yapabiliriz. Bakın her şeyi şu şekilde düzelteceksiniz. Bir arkadaki resimle ilgili bir düzeltme varsa onu buradan yapmıştık ve bunun çizimini göster diyorum. Daha sonra bu göstermiş olduğum çizimde buradaki noktalarını işte daha aşağıdan kessin mesela. Bakın boş yere tıklatınca daha net bir şekilde görüyor. Diğerini aynı şekilde ayrım çizgisinin çizimiydi. Onu da göster diyelim. Bunu da yine aynı şekilde şu şekilde oynayayım. Daha farklı bir şekilde de kesme işlemleri yapabilirim. Evet. Bu şekilde bir düzenleme yaptım. Siz de düzenlemelerinizi yapabilirsiniz. Baktığınız zaman buradaki çizimleri tekrar gizlemek için şuradan gizle diyorum. Ve bu şekilde şeklimi elde etmiş oldum. Şimdi bu şeklim altındaki şu kısmı da boşluk oluşturmak istersek yine yüzey sil kısmından burayı seçip solda sil işaretliyken tamam düğmesine basarak böyle boşaltabilirsiniz. Kalması gerekiyorsa kalsın, gitmesi gerekiyorsa yüzey sil kısmından yapalım. Bu benim şeklimin dışı. Dolayısıyla ben bunun bir de içini oluşturmak istiyorum. Dışıyla ilgili daha kesim işleri yapacağım ama içinde bir kesinti olmayacağı için önce bunu bir çoğaltmak istiyorum. Çoğaltırken yüzey öteleme komutunu kullanacağım. Yine bir yüzey komutu. Burada yukarıda yüzey öteleme diye görebilirsiniz. Komuta girdikten sonra şeklinizi seçtiğiniz zaman size ne kadar mesafe öteleyeceğinizi ve içeriye mi yoksa dışarıya mı olsun diye soruyor bakın. Ben içerideki parçayı oluşturacağım için içeriye doğru öteledim ve 0.5 diyeyim. Bu şekilde bir arada mesafe bıraktım. Çünkü içtekinin kalınlığını da 0.5 düşünüyorum. Siz daha da ince bir şey oluşturmak isterseniz 0.5'ten daha az bir kısmı atabilirsiniz. Bu arada yüzeyi seçtiğinizde dikkat ettiyseniz alttaki kısımlar seçilmedi. Bunun sebebi burayı ben çizgiyle yapmıştım. Üst kısmı spline ve yüzey bölünmüş oldu. Dolayısıyla benim buraları da içeriye doğru ötelemem gerekiyor. Bunları da aynı şekilde seçiyorum ki iç kısmı onlar da ötelensin. Sonra tamam düğmesine bastığım zaman artık birebir aynısını oluşturmuş olduk. Sol tarafta iki tane yüzey gövdesi var diye bizi uyarıyor. Bakın birincisi dıştaki, o yüzden buna bir üzerine tıklatarak isim verelim. Ne isterseniz isim verebilirsiniz. Diğeri de içteki kısım, dikkat ettiyseniz. Buna da yine bir kere tıklatarak
böyle isimler verebilirsiniz. İsim vermek tamamen size kalmış bir şey ama hala işlemlerim bitmedi. Benim dışta tekrar bir kesme işlemi yapmam lazım. O yüzden içi şöyle bir gizliyorum şimdilik o zarar görmesin diye. Ve şurada gizlemiş olduğum çizimim yani resmim vardı, onu gösteriyorum. Ve bu dışta kalan parçamı yine transparanlığını değiştirerek şeffaf hale gelmesini sağlıyorum. Yapacağım işlemi yine ön düzlemde yapacağım. Dolayısıyla ön düzlemde çizim açtım ve bu sefer klavyeden space tuşuyla yapalım. Bakın space ile şöyle dik bakalım. Gördüğünüz gibi şimdi şu kısımları yapmamız gerekecek. Bir de şurada bir kısmını unuttuk. Onu da hemen yaparız. Hem içte hem dışta olması gerekiyor. Onu da ayarlarız. İlk olarak buradan spline komutuyla şurada kesmek istediğim kısmı görsel olarak şöyle geçiyorum arkadaşlar. Siz daha yakından bakarak ve daha sık tıklatarak daha güzel kesimler yapabilirsiniz. Her ikisini aynı zamanda çizebilirim. Ayrı bir çizim açmama gerek yok. Şekilde yaptım ve yukarıda yüzeyler kısmından yüzeyi buda diyerek yüzeyimi budayabilirim. Kalmasını istediğin kısımlar mı yoksa yok etmek istediğin kısımlar mı? Bu sefer farklılık yapalım. Kalacak kısmı seçelim bakın. Tamam diyelim. Böylece şekliniz istediğiniz şekilde, bakın dikkat ettiyseniz o bölümlerini komple böylece yok etmiş oldunuz. Gayet güzel oldu. Şuradaki deliği yapacağım fakat içindeki de olsun istiyorum. Dolayısıyla yüzeyi ötelemeden bir önce yapmalıydım onu. Şöyle bir geri sarma işlemiyle yüzeyi ötelemenin bir ön sırasına gidiyorum. Ve bu şekilde tekrar geri geldim. Ön düzlemde çizim açtım ve dik baktım. Yüzey ötelemeden önce yaptığım için daha sonra ileriye sardığım zaman yaptığım işlemleri otomatik olarak ne olmuş olacak? O da delikte aynı şekilde gidecek. Ön düzlemde baktık. Fakat ben bunun normal direkt ön düzlemde dairesini buradaki gibi sağda değil de ortaya çizmek istiyorum. Bunu o şekilde yapmamın sebebi kapak oluştururken normal 3 boyutlu çizim komutunu kullanacağım ve bir yön vermek zorunda kalacağım. Eğer açılı bir yere çizerseniz o açıyı da belirtmediğiniz sürece çok sıkıntı çekersiniz. Öncelikle şuradan bir merkez çizgisi çizelim. Tam ortasından olsun. Böylece tam ortaya o deliği yerleştirebileyim. Şöyle bir yere de bir delik açayım. Ölçüsünü verebilirsiniz ya da uygun bir şekilde böyle bırakabilirsiniz. Ben şimdilik 2,5 dedim. Ve yukarıdan yüzeylerde yüzeyi buda kısmına gidiyorum. Bu sefer yok edilecek kısmı seçeceğim. Çünkü arkada da yoksa yok eder. Bakın o tarafa da iz düşürüyor. Kalan kısımlar dersem onu tekrar seçmek zorunda kalacağım. O yüzden şu kısım yok olacak diyorum ve okeyliyorum. Gördüğünüz gibi orada bu şekilde bir delik oluşturmuş olduk. Artık bu bölümü ileriye doğru sarabiliriz. Aşağıya doğru biraz kaydırayım ve şu şekilde ileriye sarayım. Böylece içteki parçamda da aynı şekilde o kısmım oluşmuş oldu. İçteki parçam gizli olduğu için şu anda göremiyorsunuz. Ama şimdi zaten o parçayla çalışacağız. İlk olarak şu parçamın transparanlığını değiştiriyorum. Daha net görmeniz için bu şekilde. Ve buna bir kalınlık veriyorum. Yukarıda yüzeyler yine kısmındayken kalınlaştır diye bir komutumuz var. Neyi kalınlaştıracaksan seç. Bu dıştaki parça olduğu için dışa doğru bir kalınlık yapmam gerekiyor. Bakın burada içe doğru kalınlık var. Hemen ikinci sırada hem içe doğru hem dışa doğru kalınlık var. Burası önemli, şöyle önemli. Siz buradaki mesafeyi 1 santimetre verirseniz 1 santim içe 1 santim dışa yapıyor. Toplam kalınlığı 2 santimetre yapıyor. O yüzden buradaki mesafeyi düşünerek vermeniz gerekiyor. Yönünüzü iyice belirledikten sonra ben kesinlikle dışa doğru istiyorum. Ve 0,5'lik bir kalınlık istiyorum. Çok kalın olmasın. Hatta resimde daha da inceydi. Dilerseniz daha da ince yapabilirsiniz. Örneğin 0,3 yapalım isterseniz.
Tamam dedikten sonra artık bu şeklin bir katı model oldu. Bakın burada yüzey gövdeleri bölümünden ayrıldı. Katı gövdeler bölümüne geçti. Ama diğeri içeride kalan parçam hala bir kabuk. Dolayısıyla onu da yine aynı şekilde göster diyeyim. Ve şu anda seçiliyken yüzeyler bölümünden kalınlaştır diyorum. Bunun kalınlığına 0,5 diyeceğim. Çünkü öteleme kısmına 0,5 yapmıştım. Yönünün doğru olduğunu mutlaka kontrol ediyorum. Dışarıya doğru olduğunu iyice gözlemledikten sonra aşağıda sonucu birleştir diye bir seçenek var. Eğer bunu seçersem dışla birleştiği için her ikisini tek bir objeye dönüştürür. Eğer siz diyelim ki 3 boyutlu yazıcıda bir üretim yapmak istiyorsunuz. Yaptığınız üretimde ikisi birden üretilsin, çıksın istiyorsanız bunu işaretlemelisiniz. Böylece tek bir katı gövdeye dönüştürürsünüz. Ama ayrı katı gövdeler olarak üretecekseniz o zaman bunu kesinlikle işaretsiz yapıyorsunuz. Böylece her ikisi ayrı birer katı model haline dönüşmüş olacak. Tamam diyoruz. Böylece içindeki parçamızı da bu şekilde ayrı bir gövde olarak muhafaza ettik. Ben burada artık şu çizim bölümünü gizliyorum ve içteki kalan parçama bir yükseklik, yani birazcık daha uzun olmasını istiyorum. Alttaki kısımdan daha uzun olmasını istiyorum. O yüzden SolidWorks'ün mükemmel bir komutu var. Bu komut esnetme işleminin dışında bükme, eğme, işte koniklik verme gibi böyle farklı içeriğinde özellikleri de barınıyor. Biz onun esnet özelliğini kullanacağız ve içte kalan parçamızı bir miktar esneteceğiz. Dıştaki parçamızı şimdilik şöyle tekrar gizleyelim, bizi rahatsız etmesin. İçteki parçada bakın kesiklikler yok. Deliğimiz gördüğünüz gibi yerine yerleşmiş. Biraz daha ince de düşünebilirdik. Böyle kalın bir şey düşündük. Farklı katı model oluşturmanın şöyle bir avantajı var. 3 boyutlu yazıcıda üretimi yaparken malzemelerini farklı kullanabilirsiniz. Örneğin bu içte kalan parçayı flex filamentler var, daha yumuşak olan. Onlardan kullanırsanız daha esnek ve yumuşak bir şey elde edersiniz. Dıştaki parçanızı üretirken daha dayanıklı bir şey üretirseniz, örneğin ABS filamentlerden kullanabilirsiniz. O zaman da ne olur? Her ikisini farklı malzemede üretebilmiş olursunuz. Böylece ayrı katı gövde yapmak bizler için önemli arkadaşlar. Şimdi biz esnet komutuyla ilgili çalışacağız. Esnet komutu profesyonel bir komut. Gerçekten harika bir deformasyon komutu. Bu komutu uygularken yukarıdan ekle menüsüne gitmeniz gerekiyor. Eklede unsurlar ve listede esnet diye bir komut var. Esnet. Basıyorum esnet komutuna ve sol tarafta sadece esnetme değil, dediğim gibi eğme, vurma, koniklik verme ve esnetme, yani uzatma işlemleri yapıyor. Ben sondakini seçeceğim çünkü amacım bu şekli yukarıya doğru bir miktar uzatmak. Hangi şekil? Bu şekil. Şeklimi de seçtim bakın. Şimdi esnet bölümünde şöyle bir olay var. Siz mesafeyle esnettiğinizde bakın sadece üst kısım değil, aynı zamanda alt kısım da esnetiliyor fark ettiyseniz. Fakat bizde alt kısmın düz durması gerekiyor. Sadece üst bölümün esnemesi gerekiyor. O yüzden bununla ilgili bir ayar yapacağız. Ayrıca yukarıda ve aşağıda bakın dikkat ettiyseniz tam şekli düz değil buradaki düzlemler. O yüzden farklı şekilde uzatıyor. Yani şekil aslında bir miktar kayarak oluşuyor. Fark ettiyseniz bunu da düzeltmemiz gerekecek. Önce şuradaki kısmı 0 santimetre, yani hiç yapılmamış haline döndürüyorum. Ve ilk işim bu düzlemlerin üste ve alta paralel bir şekilde oturarak düzgün şekilde bir yükseltme yapması. Baktığınız zaman düzlemlerimizle ilgili aşağıda bir açısal kısım var. Buradaki açılar 90 derece ve katları şeklinde ayarlanır. Buradaki açı 90'ın katlarından 270'e yakın olduğu için buraya 270 diyorum. Hemen altındaki 0'a yakın olduğu için 0 diyorum. Ve hemen altındaki dikkat ettiyseniz 180'e yakın olduğu için 180 diyorum. Artık gördüğünüz gibi düzlemlerimiz parçamızla tam birebir şekilde tabanına tam oturdu. Böylece düzgün bir şekilde yaptık. Fakat yukarıya kayıp tekrar bir uzatma işlemi yaptığımızda yine aynı şekilde üstten ve alttan uzatıyor. Sonuçta henüz onu düzeltmedik. Yapacağımız işlem sadece uzamasını istediğimiz bölüme alttaki
düzlemi yerleştirmek. Baktığınız zaman alttaki düzlemin ismi düzlem 1. Düzlem 1'de bir mesafe vermem gerekiyor. Yukarıya doğru bir mesafe vereceğim. Şöyle bakalım. Baktığınızda ne kadarlık bir alandan sonrası yükselsin istiyorsunuz, onu ayarlamanız lazım. Sanki şöyle 16 santimetre iyi görünüyor dikkat ettiyseniz. Yani ben şunu kastediyorum şu anda. Yukarıdaki düzlem ve alttaki düzlemin arasını uzatacak, alttaki bir bölüme dokunmasını istiyorum. Düzlemin yerini 16 santimetre yaptım. Uzatma işlemine bastım fakat burası yukarıya doğru bir hareketlenme yaşadı. Bunun sebebi de sabit noktası, yani şurada gördüğünüz orijin, burada triad diye geçiyor, triad kısmı. Neredeyse orası sabit. Onu sabit tutmaya çalıştığı için, o bölüm kıpırdamayacağı için alttan doğru bir çekme yaptı. Bunu da düzeltmemiz gerekiyor. Normalde bu düzlemi ne kadar yukarıya taşıdık? 16 santimetre. Sizin triadınızın yukarı yönü y. Dolayısıyla y'sine 16 yazarsanız tam düzlemle aynı yere getirdiğiniz anda artık hiçbir problem olmadan sadece o bölümü uzatabileceksiniz. Bakın görebilmişsinizdir diye düşünüyorum. Daha çok vereyim. Ben bunun yüksekliğini çok fazla değil, 2 santimetre olsun. Hadi 2 santimetreden daha düşük de tercih edebilirdik. Gayet düzgün bir şekilde görünüyor. İstediğimiz şekilde ayarladık. Artık OK diyebiliriz. İşlemi biraz uzun sürede yapıyor. Şaşırmayın, sizin bilgisayarlarınızda uzun süre yapacaktır. Bu komutta nedense böyle birazcık uzun süreçli, uzun bir süre var. Bilgisayarımızı çok aşırı kastı arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Bunu hiç kalınlık vermeden yükseltseydik biraz daha çabuk yapacaktı. O yüzden ESC'lerle komuttan çıktım. Çok aşırı derecede kastı. Uzatma işlemini yaptı. Biraz uzun sürede yaptı ve bilgisayarı çok kastı. Aslında biz bunu kalınlaştırma işlemi yapmadan önce yapsaydık daha rahat şekilde yapabilirdiniz. Eğer sizin de bilgisayarlarınızda bir kasılma olduysa ya da sonuca ulaşamadıysanız klavyedeki ESC tuşuna basabilirsiniz. Ben şimdilik bu yapmış olduğu flex, yani esnetmeyi siliyorum. Ve şu kalınlaştırma işlemini bir geri sararak o işlemi tekrar yapacağım. Böylece daha kısa bir sürede yapabileceksiniz. Ekle menüsü, unsurlar, esnet diyorum. Ve az önceki işlemlerimin aynısını tekrar ediyorum. Ne yapmıştık? Aşağıya kaymıştık ve derecelerimizi önce ayarlamıştık. Burada bir düzlem yerine 16 santimetre ayarlamıştık. Yine triadımızı 16 santimetre aynı yere getirmiştik. Ve şurada 2 santimetrelik bir uzatma yapalım demiştik. İsterseniz 2 santimetre yerine daha az ölçülerde verebilirsiniz. Tamam dediğiniz zaman bakın hemen gerçekleştirdi. Çünkü yüzey komutları daha az bir şekilde yoruyor SolidWorks'te programa ve sonra da alta doğru kaydırarak kalınlaştırma işlemini yaptım. Böylece 2 tane parçam da hazır. Her iki parçam da hazır. Diğerini de aynı şekilde şöyle göster düğmesine basalım. Buraya kadar yaptığımız kısımlara bir sıkıntı olmaması için öncelikle bir kaydetmek istiyorum buraya kadar yaptıklarımı. Herhangi bir isim verdim ve kaydet düğmesine bastım. Böylece herhangi bir sıkıntı olursa dosyamı tekrar açabileceğim. Üçüncü parçamızı oluşturalım. Üçüncü parçamı ben normalde düzlem kısmından oluşturup yansıtma işlemi yapmak yerine normalde 3 boyutlu çizim, yani düzlem gerektirmeyen çizim komutundan 3 boyutlu çizimden yapmaya karar verdim. Şu dıştaki parçamı seçiyorum ve bunu objeleri dönüştür seçeneğiyle çizilmesini sağlıyorum. Bakın bu şekilde çizdim. Bu kısmı yükseklik verebilmek için katı model direkt unsurlardan vereceğiz. Fakat burada bir olay var.
3 boyutlu çizimlerde mutlaka yön ayarlaması yapmanız gerekiyor. Bu da şudur. Normalde bir kesikli çizgi, referans, merkez çizgisi çizebilirsiniz. Ya başka bir çizim ortamında yüzeyiniz, kenarınız varsa olabilir. Burada varsa belirtebileceğiniz bir yön seçebilirsiniz. Veya yine burada görebileceğiniz gibi bir düzlem seçerek de yön verebiliyoruz. Bakın gidelim buraya. Zaten biz ön düzlemde hatırlarsanız ayarlama yapmıştık yönümüzü. O yüzden buradan direkt ön düzlemi seçebilirsiniz. Otomatik olarak ön düzlemde yükseldiğini görebilirsiniz. Şöyle her iki tarafa doğru bir yükseklik verebileceğim gibi bu şekilde yapıp daha sonra kendiniz de montaj sırasında değişik bir şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdilik bu tarafa doğru, öne doğru 0.5 yapayım. Arkaya doğru da ikinci bir yöne de mesafe vereyim. Böylece arkaya doğru da bunların arasındaki bunun kalınlığı 0.5'ti. 0.25 diyeyim şu şekilde. Bunun da ayrı parça olmasını istediğim için sonucu birleştiri kaldırıyorum ve sonra OK düğmesine basıyorum. Böylece şeklim istediğim şekilde ayarlanmış oldu. Bunun da ismini yine yukarıdan ayarlayabilirsiniz. Kapak yazabilirsiniz. Modelimi tekrar kaydediyorum ve daha sonra bu parçalarımı ayrı şekilde kaydedip montaj ortamında birleştirmeye karar verdim. Hemen şurada birinci sıradaki parçam dış parçamdı. Üzerinde sağ tıklatıyorum. Parçaya ekle diye bir düğmem komutum var biliyorsunuz. Çıkan yazıya OK tamam dedim. Nereye kaydedeceğinizi yine buradaki kısımdan gösterebilirsiniz. İsmini yazıp kaydet dedikten sonra OK düğmesine bastıktan sonra size bir yazı çıkacak. Dedi ki siz bunları santimetre olarak çalışmışsınız. Fakat normalde benim SolidWorks'um ana milimetreye ayarlı. Santimetre olarak mı kaydedelim? Yani şu an burada yaptığımız birim neyse ona göre mi kaydedelim? Evet diyoruz. Böylece bu parçamızı bakın ayrı bir şekilde kaydetmiş olduk gördüğünüz gibi. Tekrar aşağıdan diğer modelimize geri dönelim. İç parçamızda aynı şekilde parçaya ekle düğmesine basıyoruz. Nereye kaydedeceksin? İşte aynı klasörünüzü belirliyorsunuz. Sonra da isim verdikten sonra OK düğmesine basıyoruz ve bunu da aynı şekilde soruyor. Santimetre çizilmiş aynı şekilde kalsın mı? Evet diyoruz. Böylece sağ aşağıda bakın birim ayarınız hala santimetre. Böylece iç kısmı da kaydetmiş oldunuz. Diğer parçamızı da aynı şekilde açalım ve kapağımızı da parçaya ekle. Nereye kaydedeceğini belirtiyorum. OK'liyorum ve santimetre olarak kalacağını belirtmek için evet düğmesine basıyorum. Böylece 3 tane parçamı da ayarlamış oldum. Hepsini de ayarladığıma göre artık bir montaj sayfası oluşturabilirim. Montaj açarken bazen böyle bu komuttan sonra sıkıntılar yapabiliyor. Ben şimdi SolidWorks'unu kapatıp tekrar açacağım. Ondan sonra da montaj işlemi yapacağım. Montaj sayfası açalım hemen. Birinci parçam otomatik olarak böyle bir pencere içerisine geldi. Çünkü arkada açık olan dosyam yoktu. O yüzden buradan seçeceğim. Birinci parçam dış parçam. Onu getireyim önce. Parça dış. İlk getirdiğimiz parça biliyorsunuz sabit oluyor. Sabit olduğunu kenarındaki F harfinden fix'ten anlayabiliyoruz. Ben bu parçayı montaj sayfasının düzlemiyle önce bir ilişkilendirmek istediğim için fix özelliğini yani sabitlik özelliğini bozacağım. Mouse'un sağ tuşunda burada 100 diye bir seçenek var. Bu seçenek artık istediğiniz şekilde bunu hareket edebilmesini sağlayacak. Ve yukarıda montaj bölümünde montaj ilişkileri kısmında bu parçanın örneğin ön düzlemine bütün montaj sayfasının ön düzlemiyle bu şekilde eğer isterseniz yerleştirebilirsiniz. Hatta sağ düzlemlerini de aynı şekilde ilişkilendirelim. Böylece montaj sayfasının düzlemleriyle ilişkilenmiş oldu. Artık istediğim yere getirdim. İstesem de bunu sadece üst ve altta hareket ettirebiliyorum. İsterseniz onları da ilişkilendirebilirsiniz.
montaj sayfasının üst düzlemi ve şeklin üst düzlemi. Daha sonra da bunu tekrar parça birimizi yani dış parçayı sabitle diyebilirsiniz. Artık parça birimiz hazır. Diğer parçalarımızı buradan getirebiliriz. İlave parçalarımız ne vardı? İç parçamız vardı. Hemen onu getiriyorum. Bunu normalde bu aşağıdaki kısımlarından, delik kısımlarından ilişkilendirmeyi düşünüyorum. O yüzden ilişki kısmına gideyim ve bunun şu dairesel kısmıyla bunun dairesel iç kısmını ilişkilendireyim. Baktığımız zaman tam uygun şekilde yerleştirdik. Fakat yine de tam ön düzlemiyle de bir çakıştırma işlemi yapalım. Dış parçayla iç parçanın ön düzlemlerini fark etmiyor. Çünkü artık tam anlamıyla çakışmış. Diğer parçamızı da getirelim. Hemen şuradan kapağımızı getirelim. Bu parça tam yuvarlak olmadığı için kenarından ilişkilenmeyebilir arkadaşlar. Yüzeylerini de ilişkilendiremeyebilirsiniz. Bakalım deneyelim önce. Yapabilecek miyiz? Kenar çizgisini bakın gördüğünüz gibi seçmiyor. Çünkü bu 3 boyutlu çizimle oluşturuldu ve değişik bir düzlemle yükseltildi. Onun yerine ne yapabilirsiniz? Yine düzlem ilişkisi verebilirsiniz. Örneğin parça 1'in ön düzlemi ile çünkü sonuçta bunları aynı yerde çizmiştiniz. Düzlemleri aynı. Bunun ön düzlemini bu şekilde ilişkilendirebilirim. Aynı şekilde sağ düzlemi ile parça 1'in sağ düzlemini bu şekilde ilişkilendirebilirim. Evet, sadece üst düzlemlerini ilişkilendirmem yeterli. Parça 1'in üst düzlemiyle bunun üst düzlemini de ilişkilendirdiğim zaman gördüğünüz gibi tam yerine oturmuş oldu. Tek bir şey kaldı. O da bunun görselliğini güzelleştirmek. Bu parçalarla ilgili değişiklikler yapmak isterseniz parçaların üzerinde mouse'un sağ tuşuna basıp parçayı aç diyebilirsiniz. Yaptığınız her değişiklik montaj sayfasında da size ulaşır. Örneğin ben bu sayfada şuraya bir radyus atmaya karar verdim. Hatta diğer parçada da ihtiyaç var. Unsurlar bölümünden bir radyus atayım dedim ve soldan birinci sıradaki komutuma girip şu arada kalan çizgimi biraz yumuşatmak istiyorum. Değerini istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Evet bakın daha şık oldu. Kaç verdik radyusumuzu da kontrol edelim bu arada. 3 santimetre çünkü diğerini de aynı yapmak istiyorum. Kaydet düğmesine bastığımız anda montajda da değişecek. Buradan bakabiliriz. Evet diyoruz montajda da değişsin. Bakın hemen o bölüm gördüğünüz gibi değişti. Bu parçayı da açalım. Hemen üzerinde sağ tıklatıyorum. Parçayı aç diyorum. Ve yukarıdan unsurlar, radyus atmak istediğim için radyus komutu. Hangi çizgisini atmak istiyorsam seçiyorum ve 3 santimetrelik radyusumu verip okeyliyorum. İsterseniz daha farklı da yapabilirsiniz. Kaydedelim ve kapatalım. Montajda da değiştirsin mi? Evet diyoruz. Böylece bakın gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir soket tasarlamış olduk. Artık malzemelerini verebiliriz. Yukarıda SolidWorks'un eklediği bir bölümü var. Bakın burada PhotoView'u açmanız gerekiyor. PhotoView'u açar açmaz aşağıya işleme araçları diye bir menü geliyor. Eğer gelmediyse mouse'un sağ tuşundan açıp kapatabilirsiniz işleme araçlarını. İşleme araçlarında böyle detaylı bir render kısmı göreceksiniz. Render almakla ilgili bizim bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. Buradaki görünüş düzenleme kısmı aynı zamanda ekran içinde de yer alıyor. Bakın hemen görünüş düzenlemeye girelim. Sağ tarafta bir kısım açıldı zaten. Görünüşlerimizden ne isterseniz seçebilirsiniz. Plastik tarzı şeyler kullanabiliriz. İstediğiniz şekilde kendinize göre renklendirme yapabilirsiniz. Ben örneğin şu iç kısma bundan uygulamayı düşünüyorum. Buradaki iğneyi ters çevirirsem, örneğin OK dediğim zaman pencere kapanıyor. Böyle tekrar girmek yerine eğer birden fazla işleminiz varsa burayı ters çeviriyorsunuz. Böylece komuttan hiç çıkmadan hepsini istediğiniz şekilde arkadaşlar siz çıkana kadar
yapabiliyorsunuz. Şöyle dışını siyah yapmayı düşünüyorum. Bakın okey diyeceğim. Pencere kapanmayacak. Hemen şu kapağım için bir şey beğeneyim. Kapağımızı da yine aynı şekilde bu yeşilden yapabilirdik ya da şöyle bir sarı verelim. Evet. Okeyledim. Artık resim haline biz render diyoruz. Bunun için yukarıdan son render alabilirsiniz. Son ileme diye yazıyor. Ön izleme penceresinden kontrol edip beğenirseniz render alabilirsiniz. Ön izleme penceresi birazcık daha hızlı bir render alır. Biz arka fonu değiştirmek isterseniz yukarıdan sahneyi birazcık değiştirebilirsiniz. Örneğin böyle daha farklı bir sahnede kullanabilirsiniz. Şöyle bir sade bir beyaz aldım ben ve yukarıdan kamera ve perspektif olmadan devam et dedim. Ben son ilemeye bastım. İsterseniz daha hızlı olması için ön izleme penceresine de basabilirsiniz. Resminizi de yine buradan kaydedebilirsiniz. Dilerim bu ders sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.